Maya pa oras labod Kapampangan. Masyal kay ning balena ning kaklase kay ning Rancho Palos Verdes. Naisip kong gawan kay katamong kadwandalan a 26 a pamanyugo. Pagumpisan ko na Ing mumunan dili, inga manong madla. Ing madla tayo galugan niya. Nung baloy yung katulid ng mas manayon kay Kapampangan, sulat siya kay comment section Ing tutuki, inga manong abiswan. Ing abiswan tayo galugan niya naman yan. Nung mari, ba't siya kay Kastila, dapat atin niyang mas manayon na katulid din kay Kapampangan. Ining katlo, mga karinin, nung tayo baling katulid na kay Kapampangan ini, nga manong tutubi. Tutubi, tayo galugan niya. Ing tutuno, talyan Tagalog yung tutubi. Atin niyang katulid din kay Kapampangan. Ing kapat, sukot kang manyad paumanhin, yung paumanhin, tayo galugan niya naman yan. Atin niyang katulid na mas manayon niya kay Kapampangan. Ing kalima, inga manong alaga. Alaga, tayo galugan niya. Yang katulid yan na mas manayon kay Kapampangan. Tutuki, magmano ka kang bapa mo, anak magmano, tayo galugan niya naman yan. Yung kapito, wari bayaw may Roger, anak bayaw, tayo galugan niya. At yung talwindili, abangan nyo na mo, anak ingabangan, tayo galugan niya naman yan. Sulat yung ring isipan yung mas manayon na katulid na kay Kapampangan, tayo nga manong pinunggay ko tanamo, at siya Kapampangan tamo, di pangapampangan tamo. Kaya katamo nga anak, din kaya katamo nga po, kaya tala pa nagalugan, doon pangapampanganan tala. Salamat, Luid Tamungan.